Dan kalau dia ceramah, bèk kalon-kalon nyang peupumpok ulama, nyan bèk kalon. Ha, jinoe lôn that ustaz nyoe menegur ustaz nyoe. Dan kat nyang teupeue-teupeue dan dua. Nyang peugöt nyoe ka. Maka nyan bèk teupancing nyan. Tanyoe kalon nyang peue mantong. Bidang beusuci Ustaz Somad beutôi kalon nyan. Ya, amal-amal kan geurong mantong, hana bèk peugah gob. Nyan bah. Karena meunyoe inoe kon hana meunoe Al-Quran, maka 'oh geutanyoe imam singoh soe akan jaweueb. Teuma imam muka soe imam ganda, keubudi tu. Habéh. Ha? Ayo. Karena kon imam nyang jaweueb. Nyan bah nangku. Al-Quran payah tajaweueb. Ma qiblatuka, soe kiblat gata, peue kiblat tamuho deh. Padahai ho kiblat nangku ladôm musala atai rumoh. Nah, di kaum salah na rumoh. Jadi kiban cara teumu deh na payah kaya nangku. Mungkin juga jemaah nanti. Sayang di berusaha. Nah, bagi ban peugah kiblat teungoh Ka'bah Baitullah dan troh Ka'bah. Antara sembahyang ha tuho kiblat geutanyoe. Kemudian ma ikhwanuka, soe saudara gata. Lam donya geutanyoe cit ada umpok-umpok. Ngon gob beutijih nyan, meumpok han paih lé, beutijih han paih lé, beutijih han paih lé, bak teubak beunang lé. Hai péng keu meumpok tanyoe uroe nyoe, ngon bangai tanyoe. Nyoe bantah nyan cit gata nyoe bangai. Pakon bangai lôn peugah nangku? Tanyoe uroe nyoe sanggob dipupok oleh benda maté, péng benda maté, tanyoe meuangkai nangku. Meuangkai meuileumé lom, bisa teumike, bisa ipupok lé benda maté siplôh ribèe nyan. Mungkin na ilham nyoe. Nyan, bah. Gara-gara siplôh ribèe péng nyan bisa reumbuk saleb. Gara-gara siplôh ribèe nyan tempoh gob, ban rhot saleb, rhot lam pala geutanyoe. Nyan, bah, silaturahmi pinah-pinah jaroe. Uroe raya ka tadong nyan trok gob pinah jaroe. Nyoe lagèe. Ah, lewat. Keupeue puasa? Ya, tujuan puasa la'allakum tattaqun, agar bertambah takwaan lôn nyan lé. Tapi lé puasa, seumangat puasa ka hana lé. Inan gob ka putus silaturahmi. Nah, la yadkhulul jannah qati', han tamong syeuruga ureueng koh silaturahmi nyoe. Nyan hati-hati that. Maka sambong silaturahmi beugöt-göt, ukhuwah Islamiyah beugöt that nyoe. Innamal mu'minuna ikhwatun, sesungguhnya hanya saja. Innama, makna innama tersebut la hasar, khusus. Jadi khusus ikhwatun, ureueng mukmin nyoe ikhwan. Saling bersaudara. Maka nyoe ka saling bersaudara, fa aslihu baina akhawaikum, peutroh di antara saudara geutanyoe tersebut. Bahkan Nabi geukheun lagèe nyan cit, al mu'minu kal bunyanin. Ureueng mukmin tersebut lagèe bunyan, saboh bangunan. Yahtaju ba'dha ila ba'din, meuhajat sebagian kepada bagian yang lain. Tanyoe meuhajat keu gob, gob meuhajat keu tanyoe. Tanyoe meuhajat keu chik, keu chik meuhajat keu tanyoe. Tanyoe meuhajat teungku, teungku meuhajat keu tanyoe. Pakon karena lagèe nyan? Karena mukmin nyan memang han teuleupah daripada meuhajat keu gob. Neupeue neupeugah uroe nyoe, kèe hana peureulèe keu kah, maté kèe singoh. Ikèe hana peureulèe keu kah, maté kèe singoh. Ong ulôn lôn hana peureulèe keu kah. Teupeu jih neupeugah teungku. Yang namun pada akhir jih terkadang ureueng nyang tanyoe benci tersebut nyan, nyan keuh jih nyang kuh kubu tanyoe, jih nyang kuh liang tanyoe, jih nyang doa peuruet tanoh phon. Hai jih keudua, untuk nyoe troh malaikat ka jaweueb deungon jeulaih ngon pas lidah nyang paséh, kadang jih jih deungon peuruet tanyoe lam kubu. Maka bèk karu-karu nangku. Di tika ngon tanyoe hana karu lam gampông, keugompakan lam gampông na sabe lagèe nyan rupa, maka lam kubu 'oh geutanyoe ma ikhwanuka, langsung jih tajaweueb tanyoe mukmin muslimin. Ka seulamat geutanyoe nangku. Nah, karena bila hana nyan mandum, nyan ka musibah geutanyoe. Nah, trok lam kubu tersebut nyan teumpat nyang sangat haru-hara, teumpat nyang sangat gelap gulita. Lagèe ureueng-ureueng nyang ka woe bak Allah nyoe, nyoe ureueng nyoe sangat dalam kesedihan, tapi malam nyoe ureueng nyan sangat bergembira. Pakon bergembira? Tanyoe ka tapeukeue khanduri keu ureueng nyan, sehingga takirém pahala-pahala samadiyah kepada ureueng nyan teuk. Nyan bah, maka ureueng nyan akan troh hidangan-hidangan di hadapan ureueng nyan mandum. Nah, malam nyoe nyang na aneuk-aneuk nyang saleh meudoa, "Ya Allah, maghfir li dzunubi." Ya, ya Allah, neupeuampon dosa lôn, wa dzunubi walidayya. Neupeuampon dosa keu ureueng chik lôn, ya Allah, nyang ka geuwoe bak Allah. Maka peungeuh kubu ureueng nyan malam nyoe teungku. Malam nyoe ureueng nyan duek-duek mandum dalam kubu, di hadapan mandum na makanan. Pakon na tapeugöt samadiyah malam takirém lagèe nyoe bersama. Maka beuruntung that teungku geutanyoe nyang na tapeugöt sithon sigoe lagèe nyoe. Karena pakon, oke lah, tanyoe peugah na aneuk nyang saleh. Oh, na aneuk lôn nyang teungoh beuet, na aneuk lôn nyang teuga ibadah ini. Maka beruntunglah ureueng chik lam kubu tersebut. Tapi bagi ureueng nyang hana aneuk nyang saleh, gobnyan sabe-sabe geumoe teungku, "Ya Rabbi, lôn hana toe kirém doa, ya Rabbi. Lôn cuma teungku malam Jumat sigoe sabe watèe baca samadiyah bak umu makmum mak dayah-dayah. Bak pesantren uroe malam Jumat, tapi ada baca Samadiyah. Nyang keu keunan lôn mita bacut-bacut, ya Rabbi. Laén jih hana lôn, ya Allah, lôn hana aneuk nyang saleh. Lôn jameun yo kujok aneuk bak dayah, meunyoe kujok aneuk bak dayah takot kolot. Kujok aneuk bak dayah taseumue dum takot jih. Kuper kurang pergaulan. Ngon takot gadôh sibuk ngon ija krông. Hana ék meudaeu pih hana ganteng aneuk tabri jak jok beuet teuk. Nyan pikiran na ulèe. Takot that masa depan aneuk lôn teungoh kujok beuet. Nyan, dah hai masa depan nyan, tak kupeue lom. Tak kupeue. Nyan, ka hana peue yo jok beuet aneuk. Kadang ketika aneuk lam beuet neuh, maka droeneuh nyang meuninggai woe bak Allah. Ketika neujak saboh azab daripada kuburan tersebut, dileueng paleuet aneuk droeneuh, "Allahummaghfir li dzunubi wa dzunubi walidayya." Ka teuampon lom dosa aneuk. Nyan ban. Maka sungguh bahagia bila droeneuh na aneuk nyang soleh, aneuk nyang na baca Quran, aneuk nyang pernah droeneuh ajarkan sepotong doa. Tapi alangkah durhakanya, bah, celakanya bagi ureueng-ureueng nyang ka geuwoe bak Allah, aneuk nyang soleh hana geutinggai, diingat geutanyoe cuma 44 uroe teungku. Lewat 44 uroe nyan hana lé, jipuk keureuja droe, woe rumoh biasa mantong hana teuingat lé keu mak. Bahkan na yue lôb-lôb lom laju jameun na. Watèe mèt kuburan yue lôb kuburan 12 déh, 12 noe bèk teuingat lé buka. Nah, lôn nyoe bèk teuingat lé that, bèk lôb-lôb dan teuingat lé, teuingat tong doa lom. Nah, bak keunan, ya. Nah, ban. Oh, nyang lôb-lôb ju. Ka. Nah, maka alangkah bahagia that bila na aneuk nyang soleh teungku. Malam nyoe lôn bagi doa bersama. Nyoe doa bersama lagèe nyoe rupa teungku lam 44 droe ureueng sidroe wali Allah. Makna sidroe makbul doa kepada Allah. Maka tanyoe ramè lagèe nyoe na leubeh kadang 44 droe, 400 droe tanyoe nyoe. Pasti na 400 droe teurimong doa lé Allah. Dan le aneuk miet, teuh aneuk miet nyang leueng amin. Aneuk miet nyang gleh putéh tanpa dosa. Amin dikheun lé aneuk miet tersebut. Maka troh doa tanyoe bak Allah. Lapang kubu ureueng chik nyang ka geuwoe bak Allah disinoe teungku. Nyan dum an rayeuk that fadilah peugah-peugah acara lagèe nyoe rupa. Nah, kamoe teumasok sangat peuneukheun bangga kalon lagèe nyoe rupa. Karena keumpon hana cit, lôn keunan cit inoe hebat that, aneuk muda persatuan kuat that. Aneuk muda inoe kan deuh persatuan aneuk muda. Pakon keunan han hase nyoe nyata aneuk muda tu. Nyoe aneuk muda teungku nyang pasti na dalam nyoe. Bak buet nyoe. Nah, mungkin terjadi. Nah, aneuk muda teungku mahasiswa nyan ditahan teuleupah tu. Ya, karena teungku nyang bri arahan tu mahasiswa teungku nyang pandai mita péng, kemudian nyang bekerja sama-sama di santri-santri na nyoe.